Bonjour et bienvenue dans Raconte ton histoire, un podcast pour passer une semaine reliée et créative. Raconte ton histoire, ce sont des histoires pour les adultes qui veulent renouer avec leur enfant intérieur, avec la légèreté profonde de la vie, en lien avec le langage universel que sont les mythes, les contes et les histoires. Celles que l'on se raconte au coin du feu, celles que l'on se murmure à l'oreille, celles que l'on se transmet de mère en fille, celles que l'on fredonne et toutes les autres. Ces récits qui nous offrent des clés de compréhension et deviennent des sources d'inspiration. Ces mots qui nous touchent et nous mettent en mouvement. Je m'appelle Marie-Liesse, je suis psy-créative. J'accompagne les femmes et les hommes qui vivent un changement de cap et se sentent déboussolés à créer une nouvelle sécurité intérieure. Je les aide ainsi à se libérer de leur carcan afin qu'ils puissent reprendre le pouvoir de leur vie. Je suis très heureuse de vous retrouver aujourd'hui pour cet épisode numéro 2 de la saison 2 de Raconte ton histoire. Pour ceux qui connaissent déjà le concept et l'idée, et puis pour les nouveaux qui arrivent et qui découvrent, je vous rappelle ou je vous dis que il y a un podcast qui sort chaque semaine durant 6 semaines. Chaque saison a donc 6 rendez-vous. Une semaine, il y a un invité et l'autre semaine, c'est moi qui propose l'histoire. On est donc rendu au moment où je propose l'histoire. Aujourd'hui, j'avais à cœur de partager avec vous un récit mythologique, un récit ancestral, une histoire qui date d'il y a très très longtemps et qui m'a rencontrée il y a déjà un certain temps puisque elle vient de la Bible et que j'ai déjà pu en entendre des passages lors de l'instruction religieuse, à la messe, etc. Et en fait, j'ai redécouvert cette histoire cette année et elle m'a tellement touchée au plus profond de mon cœur, au plus profond de mon âme, que j'avais envie de la partager avec vous aujourd'hui. Alors il y aura peut-être moins d'apport personnel parce que c'est tellement puissant que je ne sais pas si mes propres mots auront un réel impact par rapport à cette histoire. Mais je vais déjà commencer par vous la lire et ensuite en tirer quelque chose. Je vous souhaite un bon moment. Le Cantique des Cantiques de Salomon. Chant numéro 1. Il me baisera les baisers de ma bouche, son étreinte m'entraînera plus haut que le vin. Tes odeurs, tes huiles, ton nom, beauté ruisselante, les jeunes filles en frémissent. Prends-moi, courons, le roi m'entraîne dans ses appartements, dans sa chambre, vers les jubilations, la joie. Comme il est juste d'aimer, l'ivresse de l'amour est plus raisonnable, plus douce que le vin. La nuit m'a blessée, noire je suis belle pourtant, fille de Jérusalem. Comme les tentes de Kédar, comme les voiles de Salma. Ne vous inquiétez pas de mon teint brûlé, c'est le soleil. Les fils de ma mère m'ont chassée. Ils ont fait de moi une gardienne de vigne. Ma vigne à moi, je ne l'ai pas gardée. Dis-moi, toi que mon cœur aime, où mèneras-tu paître le troupeau? Où sera ton repos à l'heure de midi, pour que je n'aie plus à me voiler à l'approche de tes compagnons? Si tu l'ignores, la belle parmi les femmes sort, écoute les traces, conduis tes chevreaux vers la grange des pâtres. Ma bien-aimée cavale attelée au char du pharaon, tes joues, beauté entre tes boucles, ton cou parmi les colliers. Nous ferons pour toi des perles d'or incrustées d'argent. En présence du roi, mon art donne sa fragrance. Mon bien-aimé est un bouquet de myrrhe
il dort entre mes seins. Mon bien-aimé est une grappe de cypre, aux vignes d'Engedi. Te voici, tu es belle, mon ami, que tu es belle. Tes yeux sont des colombes. Te voici, tu es beau, mon amour, que tu es beau, doux aussi. Cèdre les poutres de notre maison, cyprès nos lambris, verdure notre lit. Chant numéro 2. Je suis la rose de Charon, le lys des vallées. Asphodèle parmi les ronces, telle est ma bien-aimée entre les femmes. Comme un pommier entre les arbres, tel est mon bien-aimé parmi les hommes. À son ombre en désir, je me suis assise. Son fruit est doux à mon palais. Il m'a conduite vers la maison du vin. Sa bannière sur moi, c'est l'amour. Soutenez-moi avec des gâteaux de raisin. Ranimez-moi avec des pommes, car je suis malade d'amour. Son bras gauche sous ma tête, sa droite m'étreint. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, par les gazelles, par les biches des champs. N'éveillez pas, ne réveillez pas mon amour avant l'heure de son désir. J'entends mon bien-aimé, le voici, il vient, bondissant sur les monts, dansant sur les collines. Mon bien-aimé, une gazelle, un jeune faon. Le voici, derrière notre mur, guettant par la fenêtre, épiant par les treillis. Mon bien-aimé lève la voix, il me répond. Lève-toi, mon amie ma belle, va vers toi-même. Car voici l'hiver est passé, les pluies ont séché. Les fleurs se montrent à la terre, c'est la saison de chanter. Le roucoulement de la tourterelle se fait entendre. Le figuier forme ses premiers fruits, les vignes en fleurs exhalent leur parfum. Lève-toi, mon amie, ma belle, et va vers toi-même. Ma colombe cachée au creux du rocher, dans les détours, montre-moi ton visage. Fais-moi entendre ta voix, car ta voix est douce, splendide ton apparence. Saisissez les renards, les petits renards, ravageurs de vignes, car nos vignes sont en fleurs. Mon amant est pour moi, et moi pour lui, le pâtre aux roses. Avant que ne souffle le jour, s'enfuient les ombres. Retourne-toi, sois semblable, mon bien-aimé, aux gazelles, aux jeunes faons, sur les montagnes de l'Alliance. Chant numéro 3. Sur ma couche la nuit, j'ai cherché celui que mon cœur aime. Je l'ai cherché, je ne l'ai pas trouvé. Je me lèverai, je parcourrai la ville, dans les rues et les marchés. Je chercherai celui que mon cœur aime. Je l'ai cherché, je ne l'ai pas trouvé. Les gardes, ceux qui circulent dans la ville, m'ont rencontré. Avez-vous vu celui que mon cœur aime? À peine les avais-je dépassés, j'ai trouvé celui que mon cœur aime. Je l'ai saisi, je ne le lâcherai point. Je le ferai entrer dans la maison de ma mère, dans la chambre de celle qui m'a conçue. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, par les gazelles, par les biches des champs. N'éveillez pas, ne réveillez pas mon amour avant l'heure de son désir. Quelle est celle qui monte du désert comme une volute de fumée, vapeur de myrrhe et d'encens, tous les parfums exotiques. Voici le lit de Salomon, 60 héros l'entourent, les héros d'Israël. Tous ceints de l'épée, initiés à la guerre, chacun son glaive sur la cuisse, prêts aux affrontements de la nuit. Le roi Salomon s'est fait un trône en bois du Liban. Les colonnes sont d'argent, le baldaquin d'or, le siège de pourpre. Venez contempler le roi Salomon portant le diadème dont sa mère l'a couronné, au jour de ses noces, au jour de la joie de son cœur. Chant 4. Que tu es belle, ma bien-aimée, que tu es belle. Tes yeux sont des colombes sous ton voile, ta chevelure telle un troupeau de chèvres ondulant sur les pentes de Galaad. Tes dents, un troupeau de brebis qui remonte de l'abreuvoir, toutes jumelées, nulles solitaires. Tes lèvres, un fil d'écarlate. On attend tes paroles. Tes joues, moitié de grenade sous ton voile. Comme la tour de David, ton cou, bâti par les trophées. 1000 boucliers y sont suspendus, tous carquois de héros.
Tes seins, comme deux faons, jumeaux d'une gazelle, en pâturent parmi les lys. Jusqu'à ce que souffle le jour, s'enfuient les ombres, j'irai vers la montagne de la myrrhe, vers la colline de l'encens. Tu es belle, ma bien-aimée, sans tache aucune. Viens du Liban, ma fiancée, viens du Liban. Abaisse tes regards des cimes d'Amana, des cimes du Sanir et de l'Hermon, repère des lions, montagne des léopards. Tu me fais perdre le sens, ma sœur, ma fiancée. Tu me remplis le cœur d'un seul de tes regards, d'une seule perle de ton collier. Quelles sont douces tes étreintes, ma fiancée, ma sœur. Meilleure que le vin et le souffle de tes huiles plus fortes que les aromates. Tes lèvres, ma fiancée, le miel et le lait sont sous ta langue. L'odeur de tes robes est comme l'odeur du Liban. Elle est un jardin bien clos, ma sœur, ma fiancée, un jardin bien clos, une source scellée. Tes élans, un paradis de grenades aux rares essences. Troène et nard, safran, accord, cannelle, avec tous les arbres à encens, la myrrhe, l'aloès, arôme. Source qui féconde les jardins, puits d'eau vive. Éveille-toi, Borée, viens, Simone. Souffle sur mon jardin, que ruissellent ses aromates, qu'il vienne, mon amant, dans son jardin, et qu'il en savoure le fruit. Chant 5. Je suis venue dans mon jardin, ma sœur, ma fiancée. J'ai cueilli la myrrhe et le baume. J'ai mangé le miel, bu le vin et le lait. Venez, amis, mangez, buvez, enivrez-vous d'amour. Je dors, mais mon cœur veille. J'entends mon bien-aimé qui frappe. Ouvre-moi, ma sœur, mon amie, ma colombe, ma parfaite. Ma tête est pleine de rosée, mes boucles, des gouttes de la nuit. J'ai ôté ma tunique, comment la remettrai-je? Mes pieds sont lavés, comment les salirai-je? Mon bien-aimé a tendu sa main par l'ouverture, et mes entrailles ont frémi. Je me suis levée pour ouvrir à mon amant. Mes mains distillaient la myrrhe, mes doigts la myrrhe ruisselante sur la paume du verrou. J'ai ouvert à mon amant, mais mon amant avait disparu. Il était parti. Sa fuite m'a tiré hors de moi-même. Je le cherche sans le trouver. Je l'appelle, pas de réponse. Les gardes m'ont rencontré, ceux qui errent dans la ville. Ils m'ont frappé, ils m'ont blessé. Ils m'ont dépouillé de mon voile, les gardes des remparts. Je vous en conjure, fille de Jérusalem, si vous trouvez mon amant, que lui direz-vous? Que je suis malade d'amour? Qu'a donc ton bien-aimé de plus que les autres, la belle parmi les femmes? Qu'est-il ton amant pour ainsi nous adjurer? Mon bien-aimé est frais et vermeil, il est unique. Sa tête est d'or, d'un or pur, ses boucles noires comme le corbeau. Ses yeux tels des colombes, sur une fontaine baignent dans le lait, plénitude. Ses joues des parterres d'aromates, des massifs parfumés. Ses lèvres délices distillent une myrrhe vierge. Ses mains des sphères d'or, enchâssées des pierres de Tarsis. Ses flancs de l'ivoire sertis de saphir. Ses jambes des colonnes d'albâtre posées sur des socles d'or. Son allure rappelle le Liban, il est élu comme les cèdres. Sa parole est douce, tout en lui avive le désir. Tel est mon bien-aimé, tel est mon ami, fille de Jérusalem. Chant numéro 6. Où s'en est allé ton amant, la belle parmi les femmes? Vers quelle étoile? Que nous le cherchions avec toi. Mon bien-aimé est descendu dans son jardin, aux terrasses d'aromates, pour y faire paître son troupeau et cueillir des lys. Je suis pour mon bien-aimé est pour moi, le pâtre aux roses. Tu es belle, mon ami, comme Tirtsa, splendide comme Jérusalem, terrible comme une armée. Détourne de moi tes regards, car ils me fascinent. Ta chevelure telle un troupeau de chèvres qui ondule à Galaad. Tes dents, des brebis qui remontent de l'abreuvoir. Toutes jumelées, nulles solitaires. Tes joues, moitié de grenade sous ton voile. 60 sont reines, 85
concubine, et il y a des jeunes filles sans nombre. Unique est ma colombe, ma parfaite, unique pour sa mère, immaculée pour celle qui l'enfanta. Les jeunes femmes l'ont vue et l'ont dite bienheureuse, reine et concubine l'ont célébrée. Qui est celle-ci qui apparaît comme l'aurore, belle comme la lune, resplendissante comme le soleil, terrible comme des bataillons? Au jardin des noyers, je suis descendue pour voir les jeunes pousses dans la vallée, la floraison des vignes, le bourgeonnement des grenadiers. Char, ô mon peuple, ô prince, où suis-je? Où es-tu, mon âme? Je ne sais plus. Chant numéro 7. Reviens, reviens, Shulamite, reviens, reviens, et nous verrons en toi. Que verrez-vous en Shulamite? Une danse et des cœurs qui se répondent. Que tes pieds sont beaux dans tes sandales, fille de prince. La courbe de tes flancs comme un calice, œuvre des mains d'artiste. Ton giron, un vase où la liqueur ne tarit pas. Ton ventre, meule de froment cerné de lys. Tes seins comme deux fans jumeaux d'une gazelle. Ton cou comme une tour d'ivoire. Tes yeux, lac d'Eshbon, près de la porte de Bat-Rabim. Ton nez, tour du Liban, sentinelle tournée vers Damas. Ton front se dresse semblable au Carmel. Tes nattes sont comme la pourpre. Un roi est captif de tes boucles. Que tu es belle, ma bien-aimée, que tu es belle. Tu te tiens comme un palmier, tes seins en sont les grappes. J'ai dit, je monterai au palmier, j'en saisirai les fruits. Tes seins, qu'ils soient des grappes de raisin. Le parfum de ton souffle, celui des pommes. Ta parole, vin merveilleux qui fait trembler les lèvres de ceux qui sommeillent. Je suis à mon bien-aimé, vers moi se porte son désir. Viens, mon bien-aimé, allons au champ, nous logerons dans les hameaux. Nous nous éveillerons dans la vigne, nous verrons si elle fleurit, et comment bourgeonnent les grenadiers. Alors je te ferai le don de tout mon amour. Les mandragores exhalent leur parfum. À nos portes sont les merveilleux fruits. Les nouveaux et les anciens, mon amour, pour toi, je les ai gardés. Chant 8. Ah, si tu m'étais un frère, allaité au sein de ma mère, te rencontrant dehors, je pourrais t'embrasser sans que les gens médisent. Je te mènerais, je t'introduirais dans la maison de ma mère, là tu m'initierais. Je te donnerai un parfum parfumé, une liqueur de grenade. Son bras gauche est sous ma tête, sa droite m'étreint. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, n'éveillez pas, ne réveillez pas mon amour avant l'heure de son désir. Qui est celle-ci venant du désert fléchie sur son amant? Sous le pommier je t'ai réveillée, là où ta mère te conçut, sous le pommier, là où elle t'a enfanté. Place-moi comme un sceau sur ton cœur, comme un sceau sur ton bras, car l'amour est fort comme la mort, sa jalousie inflexible comme le shéol. Ses embrasements sont embrasements de feu, flammes de Ya. Les eaux multiples ne pourront éteindre l'amour, les fleuves ne le submergeront jamais. Qui offrirait toutes les richesses de sa maison pour racheter l'amour de mépris, il serait méprisé. Nous avons une sœur, elle est petite, elle n'a pas de sein. Que ferons-nous pour notre sœur le jour où l'on parlera d'elle? Si elle est un rempart, nous y bâtirons des créneaux d'argent. Si elle est une porte, nous y riverons des madriers de cèdre. Je suis un rempart, et mes seins en figurent les tours. Ainsi, à ses yeux, je demeure dans la paix. Salomon avait une vigne à Baal-Hamon. Aux gardes, il confia la vigne, chacun lui apportant 1000 cycles d'argent pour son fruit. Ma vigne est devant moi. Les 1000 cycles d'argent sont pour toi, Salomon. Et en voilà 200 pour les gardiens de la vigne, toi qui habites les jardins. Des amis attendent ta voix, laisse-moi entendre. Fuis, mon bien-aimé, sois semblable aux gazelles, aux jeunes faons sur les montagnes embaumées. Je vous ai lu le Cantique des Cantiques, qui est donc un livre de la Bible. Je vous propose aujourd'hui de lire également l'interprétation qu'en fait
Jean-Yves Leloup, qui est un auteur spirituel extraordinaire à mon sens. Et j'ai pas envie en fait j'allais dire gâcher, mais c'est ce qui vient, mais en tout cas de réduire, ou je sais pas, de dire autre chose en fait que ce qui est dit là, parce que pour moi c'est vraiment très fort. Donc je vais vous proposer son interprétation. Évidemment, il y a tout un livre, donc je vais pas vous lire tout le livre, mais je vais vous choisir une strophe. Elle est un jardin bien clos, ma sœur, ma fiancée, un jardin bien clos, une source scellée. La sœur est la femme que l'on ne possède pas, elle est toujours libre de nous quitter, de quitter toute la famille, père, mère, frère et autres sœurs. Ma sœur, fiancée, c'est ma femme libre, elle ne m'appartient pas, elle est un jardin bien clos, c'est-à-dire qu'elle reste toujours pour moi un mystère. Ce que je peux aimer le plus chez elle, et ce que je trouve le plus beau, c'est ce que je ne comprends pas, c'est son être secret. Aimer quelqu'un, c'est respecter son mystère et son secret. Les anciens nous rappellent que la source scellée, c'est la transcendance en chacun de nous. C'est ce que l'on ignore de soi-même, et ce que l'on ignore de l'autre, c'est notre jardin secret. Dans une relation, quel que soit le contenu transcendant ou immanent de ce jardin secret, il est important de le respecter, de ne pas tout dire de soi, parce que tout dire de soi, c'est oublier ce que l'on ignore, ce qui nous échappe à nous-mêmes. Notre soi-disant transparence cache parfois ce qui nous demeure inconscient. Savoir garder un secret est devenu une science rare. Ce savoir se révèle pourtant structurant chez l'enfant comme chez l'adulte. Dans des traditions mystiques, il n'est pas bon de révéler les secrets du roi, c'est-à-dire les effets de la grâce en nous, notre intimité ou notre union avec Dieu. Il ne faut pas jeter les perles au pourceau. Il n'y trouverait rien de comestible et s'y casserait les dents. Il ne faut parler de certaines expériences qu'à ceux qui peuvent les comprendre, sinon celles-ci risquent d'être réduites ou salies. Le monde contemporain est assez doué pour réduire les amours les plus sublimes à l'état plus ou moins défectueux de nos glandes. L'herméneutique de tous ces accroupis, disait Rimbaud, est redoutable, mieux vaut se taire. Dans tout véritable amour, il y a une part de secret qui demande à rester secrète, et qui n'est pas faite pour la place publique. Ceux qui étalent leur amour et qui parfois le vendent aux journaux ne peuvent étaler et vendre que des parts les plus superficielles de l'amour. La source de l'amour demeure mystérieuse et scellée. De Dieu, nous ne connaissons jamais l'essence, seulement ses énergies, son rayonnement. Cette ébauche, cette débauche d'odeur et de frémissement, c'est ce que la source scellée nous donne à connaître et à goûter d'elle-même. N'est-ce pas suffisant pour que soient fécondés nos jardins et que d'une profondeur que l'on ignore, nous sentions monter le murmure de son eau vive? Voilà ce que j'avais envie de partager avec vous aujourd'hui. Combien en fait ce poème d'amour finalement nous fait toucher du doigt la transcendance et l'immanence de l'amour. L'amour, c'est une expérience, c'est un vécu, c'est la vie. Et c'est ce qui nous relie à plus grand que nous-mêmes, c'est ce qui nous relie aux autres, et c'est ce qui nous relie à nous. On a tellement écrit, parlé, dit, créé sur l'amour, avec l'amour, dans l'amour, pour l'amour, que parfois effectivement c'est galvaudé. Et que pour se rassurer soi-même, on a besoin en fait de l'étaler. Ou pour se faire valoir, ou pour X raisons et motivations. Et en fait, l'amour, c'est l'essence de la vie.
dans ce texte, il est sublimé parce qu'il est en lien avec le bien-aimé, avec la bien-aimée, donc l'amour amoureux, l'amour du couple, l'amour dans la chair et l'amour dans l'esprit. Mais il y a également ce lien avec le divin, avec l'être, avec un grand E. Et c'est ça que je trouve extrêmement touchant, au-delà d'une quelconque religion ou croyance. C'est comment, encore une fois, dans notre vécu du quotidien, l'amour peut devenir une expérience. Dans tellement de circonstances, dans tellement de relations, à l'extérieur et à l'intérieur, dans le monde du dehors et dans le monde du dedans. Comment est-ce que je suis en amour avec moi-même? Comment est-ce que chaque jour je renouvelle mon engagement envers moi-même, envers la vie, peut-être envers l'autre, mais en premier lieu envers moi-même. Et l'amour avec un grand A, c'est pas l'amour avec un petit A. C'est un amour qui est tellement fort, puissant, transcendant, qu'il aime en vérité, qu'il aime en transparence et qu'il aime pour ce qui est et ce qui n'est pas. C'est là où on boucle avec le jardin secret. Parce on a une partie de notre jardin secret qu'on connaît et une partie qu'on ne connaît pas, qui est encore à découvrir. Et c'est là où c'est magique. Et c'est là où, en revenant à notre jardin, en décidant de le cultiver, on peut tomber de plus en plus en amour de nous-mêmes. Et peut-être que ça paraît abstrait, et c'est pour autant très concret. Encore une fois, c'est comment est-ce que dans ma vie, de chaque jour, de chaque instant, je décide d'aimer, je décide de m'aimer. Et ça ne veut pas dire me glorifier, me mettre sur un piédestal, médaille d'or, culte de la personnalité, etc., etc. Mais c'est comment en fait chérir cette incarnation, cette précieuse vie humaine qui me permet d'être, qui me permet d'avoir cette expérience humaine, d'avoir cette expérience de l'incarnation, comment mon esprit peut sentir, peut ressentir, peut vivre, peut grandir, peut tomber, peut se relever, peut évoluer et peut transcender. Transcender, c'est s'élever, c'est aller au-delà du visible. J'ai envie de vous proposer aujourd'hui comme tips de revenir à vous, tout simplement. De prendre en fait un moment, peut-être suite à ce podcast ou quand vous l'aurez choisi, pour juste être en être, pour être avec vous-même, que ce soit pour 5 minutes ou une demi-heure, être juste là avec vous et vous retrouver. Si vous me connaissez un peu et si vous connaissez un peu l'évolution de ma pratique et de mes propositions, vous savez que je ne cherche pas à amener en fait une recette magique parce que je n'y crois pas. Ce à quoi je crois, c'est à l'expérience de l'être. C'est pour ça que je vous propose ça. Et que peut-être, même si vous avez déjà entendu cette proposition, cette fois-ci ou la fois prochaine, elle fera sens pour vous et vous pourrez la mettre en pratique. Je vous remercie de tout cœur d'être là, d'avoir écouté jusqu'au bout.
pour ce moment pour vous, pour ce moment pour moi, pour ce moment pour nous. Je vous souhaite une très belle semaine et je vous dis à la semaine prochaine avec mon invité. Prenez soin de vous, vous valez de l'or